So, da wuchert widder dise rode Krautsche. Der legendäre Moskitohof, pass uff. Da sin wahrscheinlich widder die Piraten, oder? Das Tier zu befreien. Wo is das Tier? Ich glaab, ich sollt jetzt bei den Sniper wegrammen. Da is widder der Tiger. Den kann der brauchen. Und, is dir des uffgefallen? Nee, gut, oder? Die gehen spazieren. Trifft sich gut, wenn's gleich rund geht. Scheiße, Mann. Wir müssen alle. Komm schon. Ich werde das Gefühl nicht los, dass ich bald sterbe. Das ist mein Kampf. Oha. Das hat der Bude Hurm. Ein König. Ich bin völlig durchgeschwitzt. Durchgeschwitzt? Echt gleich durchgebliert. Scheiße! Hey, den holen wir uns! Ah, ich hack dich in Stücke! Hoppala. Mein Gott, mein Gott, mein Gott! Ah, kill! Ich versuche, an den Alarm zu kommen! Frischfleisch! Ah! Ja! Nein! Hey, die zwo sin hie. Könnt ihr verlaufen? Und das ist ein Kinderspiel. Profihaft überrumpelt. Pass uff, der Tiger. Ja, wenn er macht, dann dreht er durch, oder? Geht raus. Der Victor. Trick 17. Der haut es hie. Wahrscheinlich haut nicht hie. Ich hab Waffen. Kein Grund zur Sorge. Und wie geht es ab? Verdammt, ein Tiger! Vorsicht, da kommt er. Wer sind Sie? Komm. Können Sie verlaufen? Pass uff, mein Tiger hab ich. Schlachten aus. Also. Frischer Tigerpelz. Warte mal, Kumpel. Meine Behausung. Kugeln brauch ich. Gleich hab ich sie! Das mol verkaufen, geht do rin. Schon, oder? Der Schnellverkauf. Passt, oder? Do richt ich gleich mol aus. Das fällt mir auf. Oh, der hat keine mehr, pass auf. Das kopieren. Mit Schalldämpfer? Geht nimmer. Geht das? Hat den Schalldämpfer? Hat nix, eh? Doch auf! Sorry, man. Deine Knarre muss ich ausprobieren. Bumm, passt. Passt wie angegossen, tät ich sagen. Geht das? Okay, dafür hast du trainiert. Was sagt er? Wo ich trainiert hab? Metzger. Da ein Bäumchen. Um den Pfad des Kriegers weiter zu beschreiten, sieh dir die Aufträge an der Aushangtafel an. Eine Jagd. Womit jagen? Ein goldener Tiger. Mit den Hum. Aber einen Tiger such ich eh noch. Tiger, ich komme. Ich befind mich im Tigergebiet, oh Gott. Zu meiner Hauptmission komm ich nicht, gell? Ja, pass auf. Der Bogen. Und damit wird er den Tiger jagen. Ich glaub, nicht der beste Plan. Und der Tiger, bist du daheim? Eine schöne Muschel. Warum gibt's keine Liga? Hey, ich sag dir, der, wer kommt, dann zerfetzt er mich. Weil türmen kann ich nicht. Er hat noch ein Vieh. Der goldene Tiger, wo soll der sein? Wo gehn wir do? Oha. Schlechte Laune, jetzt schon, oder? War das? War, oder? Gib mal ein bissel, guck, oder? Das Fell des goldenen Tigers. Aber zählt das? Nicht als schwarz, oder? Scheiße. Das is mei Mutter. Meine MG. Hätt ich ganz gern zurück. Mein flotter Ballermann. Geht der noch do? Is ja nix, ey. Do is der Büffel. Ja gut, das häng ich do. Du, sag mal, wenn ich schon do bin. Krieg ich noch en Tiger? Aber wieso? Die rennen nicht in Rudel rum, oder? Do is eh Tigergebiet. Lauter Büffel find ich. Tigerlein, wo bist denn? Vielleicht jagt er. Dann jag ich gleich mit. Hey, das is doch rum Tigergebiet. Das is ein Tiger, wo möcht du? Da sin mer. Bumm, geht es so. Mit ein bissel Glück. Vielleicht aber nicht. Alter. Halb zerfleischt, aber erfolgreich. Bumm, das zählt. Da krieg ich den starken Munitionsbeutel. Jawohl. Goldener Tiger, geht a. Bumm, ausbaut. Da Pflaster drum. Wie schaut's aus? Haben wir nix mehr? 14 Platz, schön. Ah, bei meine Sprittentaschen. Jetzt klar. So, wir müssen jetzt. Wart, nein, mit in die Richtung. Ich glaub, wir fahren. Was habt ihr da unten? Speckgurten. Braucht natürlich jeder im Dschungel. Rolle, Mit Vollgas. Über Freund und Feind hinweg. Bam. Da waren wir schon. Wobei man müsste. Mehr da umme. Hey man, kennt du aus do? Ja, mir nix. So, wie viel, was müssen do mit? Aber der bleibt gut. Wenn ich do planschen geh. Fähigkeitspunkte 3, tatsächlich. Das sagt er mir jetzt erst. So, pass auf. Der Reiher. Der Tod von oben. Den mag ich gar nimmer. Da bei der Gesundheit. Gönne mir das da. Die Sprintnachladung. Von her sind wohl. Fischi, Fischi. Steckt der Hai? Nicht, oder? Im flachen Gewässer. Was ist das da hinten? Ja gut, die fressen die nicht, oder? So, wieder naus auf der Insel. Habt ihr was Feines? Natürlich. Dann geh ich gleich wieder. Pass auf, was ist ein Puma? Ja, wie sieht das schön? Oldschool. Warte mal, Rehbock. Den brauch ich. Hey, du geiler Puma, der ist auch hier. Ekelhaft. Ein Leopard. Das ist ein Leopard. Da ist immer der Gasbock. Aber mein Gasbock ist ja gar nicht. Gott. Ja gut, wenn der rennt, dann triffst nicht. Pack die Sniper aus. Wobei, damit bin ich eh nicht besser. Der fix. Dann nemm ich den do. Raketenbündel. Wer bleibt do umenanner? Da is immer die Insel do, die bewohnt. Schaut so aus. Pass auf. Ich war die Augen blind. Aha, hinten is eine Basis. Ich glaab, die räum ich gleich ab. Ey, drei sind die, wir mögen noch. Hey, Piraten! Die waren do. Wer meine Kameraden abknallt! Gibt's eine Panik? Nimm, oder? Nicht vom Boden überdroschen. Kuckuck, wo sind wir? Wo springt denn grad einer? Also, bumm, ein voller Erfolg. Da sind die Fackel, da brennen die. Natürlich. Wo will ich brennt? Oh Gott. Ich such die Deckung. Da, die Box, ey. Die Kraft, die brauch ich, ja. Oh, da kriegen wir wieder eine neue Knarre. Da ist so. Bei der Kraft weg. Bei der Sturmgewehr. M16, ist das geil? Sehen wir gleich. Reflexvisier oder Rotpunktvisier? Was ist besser? Erweitertes Magazin. den Außenposten nicht kampflos aufgeben. Ja gut, ich hab eh zwo Waffen mit Schalldämpfer. Alles Schweine. Ah, jetzt hab ich, wart einmal. Jetzt hab ich noch en Ballermann, aber ich brauch Munition auch dazu. Ohne meine geht da nix. Sonst steht er auf der Baustelle und hat keine Kugeln. Geht meistens ein bissel blöd an. Der Außenposten ist unser, aber wenn du uns wirklich helfen willst, sieh dir an, was an den Aushangtafeln hängt. Ist das ein Maschinengewehr oder ein Karabiner? Pass auf. Weil ich grad seh. Jetzt geht's los. Bumm, der ist hin. Im wahrsten Sinne. Komm. Moment. Schnell ausschlachten. Also, einen hab ich. Ich bin der Größte. Ich bin der Größte. Da ist die Schildkröte, die brauch ich nicht. Pass auf, wir jagen. Da, der Haifisch. Oh, die fahren mit rüber, gell? Gepflegt. Hilft meistens auch. Was ist das? Einmal weggeplättet. Der starke Waffengurt, da krieg ich jetzt vier Waffen. Respekt. Bumm, ausgebaut. Zu meiner Mission. Muss in die andere Richtung. Geht das Boot schnell? Ja, nicht, oder? Scheiße. Ein wohlgepflegter Absturz.